Puroguraamu eya Micro Scale Irrigation Scheme omuri Rwampara ekatandika omwaka ogu ahu gavumenti ya Uganda kurabira omu minisiture y'eby'obuhingi n'oburiisa yaheeriize disiturikiti egi sente zirikwingana miriyoni 223 kuhwera abahingi. Ka tutware omugisha ogu ogw'okukwatsa aga amaizi Omwami Mathias ogu twakomishininga. Abahingi abaashabire kutunga ebyoma by'okwiterera emisiri yaabo, gavumenti ebaire neebateeraho obucweka 75% reero beeyongyereraho obucweka 25%. Puroguraamu egi aba ADBE nk'oku mwahurira baamukorera sisitimu yaabo. Mbwenu ekyatureeta hanu n'okureeba oku oku eri, district leadership ekagimukwasa. Amaizi aga nk'omuhingi kikankora gye ahabw'okuba omushana gukaba gututeganisa obwire bw'ekyanda emyani yaitu eyoma, mbwenu obu mwatuha amaizi aga ninteekateeka ngu ebihingwa byaitu tibyakisigarira kwitwa ekyanda. Obwire bwa drought nari obwire bw'omushana tokaabaasa kubaisaho omwani ahabw'okuba embeera ekahindahinduka. Kwonka mbwenu hati ahabw'enshonga y'okugira ngu naatungire amaizi marungi kandi agandi hiiningi aha rufunjo ahaifo aha, hati mbwenu esitore ey'okugira ngu ninza kuba niinyerarikirira ahabw'okushanga omwani gwangye niguza kwoma, ekyo tinakigira. Omukoro gw'okutongoza purogyekiti egi guhikirweho abeebembezi ba disiturikiti ya Rwampara beebembirwe ceyamaani waabo w'omugasho hamwe n'abo abarikukora omu hoofiisi y'obuhingi n'oburiisa aha disiturikiti. Omuhingi ekigambo ky'okusiima. Mukama waayo ku aine omujinya, naija kutuhaisa ekitiinisa. Nituhaisa ekitiinisa nka Rwampara. Nka nakugambiire Fredrick nti twatunga abagyenyi hati aha disiturikiti barikwenda kwija kureeba purogyekiti y'omwani omuri Rwampara, omuntu orikubaasa kuteekateeka niiwe. Kushaba n'okureeba ngu purogyekiti egi yaaguma. Nikyo kintu kikuru munonga, sustainability. Ni kibi munonga purogyekiti twagikomishoninga eriizooba kuza kwija nyenkyakare nari shi harabireho obwire obundi tukashanga ngu purogyekiti tekikozire ki? Tekiriho. N'obu abahingi aba batungire amaizi agaraije kubahwera kushukyera ebihingwa omu bwire bw'omushana, enshonga y'oburwaire bw'omwani nayo eriyo neebateganisa kandi obwo teebirwe na n'ejwa ereeteire obutare bwingi bw'amatungo omuri Rwampara bwaguma bukingirwe. Obuzibu oburimu muno n'endwara nka coffee wilt, harimu obundi eziine omu rujungu tinkurumanya nibagyeta ebisente, harimu okushanga amooya g'omwani gakokota. Tukatunga omubazi doses 11.5 so twagyemwa kwonka omu stores za veterinary tushangire bainemu doses 2000 so gavumenti neyenda tukore accountability y'omubazi ogu twatungire. Ahabwa TV West ndi Christopher Ahimbisibwe.